Yawng hpe e Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e ngwipyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e hpunau ni yawng mahkra hte hpe Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga. Jang dai ni anhte rau sha Karai Kasang a chyeju kata hta e, kalang bai mungga hta e n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Karai Kasang hte rau nga nga ai ni, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hte rau nga nga ai ngu ai shaloi, n-gup ga hte tsun yang gaw grai loi ai. Rai timung, gaja wa tatut asak hkrun lam hta rai wa ai shaloi gaw, gaja wa ngai Karai Kasang hte rau rai nga ai i, n rai nga ai i ngu gaw, anhte na asak hkrun lam hta grai sung ai ga san langai mi rai wa. Dai gaw, lani mi na ahkying aten hta, nam magin kaba langai mi gaw, hkanghkyi hte brang tai hkrum ai. Hkrum ai shaloi, brang tai gaw hkanghkyi hte ga shaga, shan hkawng yan ga shaga dangrang hkat. Yang gaw, brang tai gaw hkanghkyi hpe tsun ai, ngai hpe gaw da, ndai nam maling kaw nga ai ni, du sat du myang ni yawng mahkra hte gaw, ngai hpe mu ai hte shanhte hkrit ai, ngu tsun ai. Hkanghkyi gaw n re, nang hpa hkum sa masu da, gara hku n mai byin ai. Ngai chyawm me gaw, ngai nsen kalang mi shabam dat ai hte, ndai kaw nga ai du sat ni yawng mahkra hte gaw hkrit ai, yawng hprawng ma ai re da. Dai majaw shi gaw hkawhkam re ngu na tsun. Brang tai gaw n re ai na, nang gaw nsen shapraw yang she shanhte hkrit ai. Ngai hpe gaw dai shanhte mu ai hte nye nsen n na ra, shanhte mu ai hte pyi ngai hpe hkrit ai. Ngai hpa nsen shapraw ra ngu tsun. Ndai hku tsun ai shaloi hkanghkyi wa n kam ai. N re da, n re, n mai byin ai. Dan nga re majaw brang tai gaw, kai dai yang gaw ngai hte rau, ngai hte rau, saw, hkawm wa yu ga, ngu tsun ai. Ngu tsun ai shaloi gaw, gaja wa brang tai hpe mu ai ni, sharaw ni, nga ni yawng mahkra gaw brang tai hpe mu ai hte gaw, ndai nam kaw nga ai du sat ni yawng mahkra gaw hkrit ma, hprawng ma ai hku rai. Yang gaw ndai mabyin hpe hkanghkyi wa mu ai, aga, mau ai hku rai nga shi. Brang tai gaw tsun ai, dai yu, ngai hpe mu ai ni gaw yawng hkrit ai, yawng hprawng ai, ngu tsun. Hkrak nga yang gaw, ndai gaw hpa majaw brang tai hpe mu ai hte, u kaga nga mai du sat ni gaw hpa majaw hprawng mat ai ta ngu shaloi gaw, mahtai gaw hpa ta ngu shaloi, brang tai hte rau kadai nga taw i ngu shaloi, hkanghkyi, shanhte a hkawhkam ngu na, shanhte ni shagrau da ai hkanghkyi wa nga taw nga ai. Taw bayin i, taw bayin, hkanghkyi wa nga taw nga. Dai re ai majaw, hkrak yang gaw brang tai hpe mu na hprawng mat ai n re, brang tai hpe hkrit na hprawng ai n re. Hkanghkyi hpe mu nna i, hkanghkyi hpe hkrit nna hprawng mat ai she. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta i, dai ni nang ngai na asak hkrun lam hta, ngai kadai hte rau nga nga ai, ngu ai gaw, grai ahkyak ai. Dai gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai, Hkawhkam Labau laika, 2 daw kaba 15, kaji 2, bi daw hpe hti na re. Yehowa hpang maga nga nga ai hte yang, shi gaw nanhte hte rau nga na ra ai. Nanhte shi hpe tam yang, mu na mu ai. Shi hpe kau da yang, shi nanhte hpe mung kau da na myit dai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang gaw matut na, shaman let chyeju jaw ya nga u ga. Dai gaw ndai gaw yu ai shaloi, hpa baw hpe mu lu la nga yang gaw, Yehowa hpang maga nga nga ai hte yang, dai gaw kamsham ai kashu kasha ni, anhte yawng mahkra hte na asak hkrun lam hpe, Karai Kasang gaw shi hte rau nga nga na matu ra sharawng ai re. Dai majaw shinggyim masha hpe hpan ai a yaw shada lam, nambat langai yaw shada lam gaw, shi hte rau nga na, shi hte rau ga shaga na, myen ga de gaw shi hte မိတ်သဟာယ nga na, galoi mung shi hte kanawn mazum nga na matu re. Ndai Karai Kasang a ningpawt ninghpang yaw shada ai lam rai nga ai, shinggyim masha hpe hpan let, shi hte rau nga na ngu yaw shada lam, ndai hpe Satan gaw jahten kau ai. Satan gaw ndai mahkyen, ndai masing hpe jahten kau ya. Rai timung, Karai Kasang a yaw shada ai lam ndai gaw galoi n hten mat ai. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu mungkan ga de bai du sa nna, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la ai lam mung, hpa baw galaw na matu ta nga shaloi gaw, shi hte rau sha bai nga na matu sha re. Dai ni anhte gaw yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai tsinyam de anhte du mat ra na ni? Kaning anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw dai ngarai de n kam sa shangun ai majaw, ngarai de hkrat sum mat na hpe n ra sharawng ai majaw, dai ni anhte ni hpe shi hte rau bai nga na matu, shi hte rau asak hkrung lu na matu, shi hte rau hkawm sa na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe dai yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai tsinyam kaw na, anhte hpe bai hkye la ai, shi a kasha shatai ai, sumsing kasha, hkawhkam kasha, Karai a kasha bai shatai la, yaw shada ai lam madung gaw shi hte rau nga na matu re. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai mahkyen, ndai masing, shi a ningpawt ninghpang yaw shada ai lam rai nga ai, shi hte rau nga na mahkyen masing hpe galoi n jahten kau ai. Ndai hpe bai galaw shagrin ai lam hpe, dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Yang gaw, ndai kaw mi sha tsun ai, Yehowa hpang maga nga nga ai hte yang, anhte gaw dai Karai Kasang hte nga nga dingsang, shi hta manoi nga dingsang, shi hta anhte shingbyi nga dingsang, hpa baw tsun ai ta mungga hta, shi gaw nanhte hte rau nga na ra ai. Shi gaw nanhte hte rau ngu shaloi, Karai Kasang anhte hte rau galoi mung nga na re, mungga hta anhte hpe ga sadi jaw da nga, mungga hta anhte hpe chyadum sharin da nga. Dai gaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam ni, nang kadai hte rau nga nga ai? Nang ngai kadai hte rau asak hkrung nga ai? Dai ni ndai gaw anhte na asak hkrun lam hta e grai ahkyak ai lam re, ndai hpe anhte na asak hkrun lam hta galoi mung myit yu ga, galoi malap ga. Dai majaw dai ni anhte gaw Karai Kasang hte rau nga ai ni, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai ni, Karai Kasang hta galoi mung manoi nga ai ni, shi hta shingbyi nga ai ni she anhte rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang hte rau nga nga taw ai hte yang hta, hpa baw rai na ta, nanhte shi hpe tam yang mu na re. Nanhte shi hpe tam yang ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hpe hpang gara ai, shi hta manoi ai rai yang, shi hpe mu na ngu gaw, Karai Kasang hpe mu na, Karai Kasang hte rau re, Karai Kasang hpe anhte mu yang, anhte na asak hkrun lam gaw yawng hpring tsup sai, ngu ai hpe tsun mayu nga. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang ngai kadai hte rau nga nga a ta? Nang ngai kadai hte rau asak hkrung ai? Dai gaw, matut na bai hti ai shaloi, shi hpe kau da yang, shi nanhte hpe mung kau da na myit dai. Shi hpe kau da yang, shi nanhte hpe mung kau da na re. Kau da na re. Dai gaw, anhte kadai hte rau asak hkrung ai ngu gaw, anhte na matu grai ahkyak. Dai majaw, shi hte rau nga na matu, shi hta shingbyi ai ni, anhte rai ra ai re. Shi hte rau n rai jang gaw, anhte na asak hkrun lam ni gaw kaman sha re, ye kaman sha re. Anhte na asak hkrun lam ni, shi hte rau n rai yang gaw, sum mat na sha re. Karai Kasang anhte hpe kau da na re. Karai Kasang hte anhte tsan mat sai nga yang gaw, anhte na asak hkrun lam gaw kaya kahpa re. Karai Kasang hte anhte tsan mat sai nga yang, anhte na asak hkrun lam gaw hkrat sum mat na lam ni sha re. Karai Kasang hte anhte hte tsan mat sai nga yang, anhte na asak hkrun lam gaw yawn hpa sha hkrum na re. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe kau da ai n hkrum u ga, anhte nan nan Karai Kasang hta kanan nang ai ni anhte tai ga. Karai Kasang hta manoi ai ni anhte tai ga. N di n da e, n lu n da, Karai Kasang hta kanan nang ai ni tai ga. Dai majaw, kanan nang ai ngu shaloi gaw, anhte sak kaba sai kanu kawa ni gaw chyoi ai. Anhte kashu kasha ni, kanu kawa ni gaw kanan ai kashu kasha ni nga ai. Nkau kanu kawa ni gat sa yang, kanan ai. I, Bai nna, sharara de hkawm na yang kasha ni kanan ai ni nga. Dai gaw ndai kanan ai ni gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, lu hkan nang mat ai rai nga. I, dai majaw anhte na asak hkrun lam hta kanan nang ai ni she, anhte tai ga, kanan nang ai Madu hta anhte galoi mung n di n da, mawnoi ai ni she anhte rai ga, ngu na mungga hte re n-gun jaw ai re. Mungga hkam la sai ni yawng mahkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.